Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-farha was-surura fi qulubi 'ibadihi asy-syakur. Ma'an nabiyil hashimi fil mashhadi wan nusyur. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa syarrif ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-hadi ila tariqillahil azizil ghafur. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna awlan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Pertama-tama yang ulun muliakan para habaib, para syaraif zurriyatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, para alim ulama, guru-guru agama, pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penyambung lidahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam menyampaikan ilmu syariatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil khusus guru-guru kita yang berhadir pada saat ini, yang mana ulun tidak bisa menyebutkan nama beliau satu persatu, namun kita doakan beliau agar Allah ta'ala panjangkan umur-umur mereka, Allah sehatkan badan-badan mereka, Allah istiqomahkan mereka di dalam membimbing kita untuk menuntut ilmu agamanya Allah dan agamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan beliau agar Allah panjangkan umur beliau dalam keadaan sehat dan hajat-hajat beliau dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Serta kepada para tetuha-tetuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat dari RT, RW, kepala desa, camat dan yang lain-lainnya, serta hadirin hadirat majlis maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmat dan ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bermula puji bagi Allah jalla jalaluh wa ta'ala azamatuh, yang mana pada saat ini kita masih diberikan nikmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Setiap waktu, setiap jam, setiap menit, setiap detiknya bahkan selalu mengalir nikmat-nikmat Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita semua. Mengalir, betuyuk, ya orang bahasa Banjar, betuyuk nikmat Allah ta'ala ni. Kada kau menghitungi kita lawan nikmat Allah ta'ala ni. Ujar Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bila ikam hendak menghitung nikmat Allah ta'ala, kada kau dihitung. Kenapa? Kebanyakan nikmat Allah ta'ala lawan kita ni kebanyakan. Baik itu nikmat zahir ataupun nikmat batin, baik itu nikmat lahiriah ataupun nikmat hakikiyah. Inggan nikmat nang zahir aja dulu, nikmat nang nampak aja dulu banyak lawan kita. Nih, nang hadir berataan gini, alhamdulillah awak sehat berataan. Sehat ya Allah berataan. Ya kanya garing di rumah sakit andakannya. Beimpus, opnama, ini kada sehat, makanya kau hadir, alhamdulillah. Itu nikmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Mata masih kawa babuncalak, masih kawa bakantuk bepijim, itu nikmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala.
Coba kan pian bisi mata bebuncalak seumuran, napa habar? Kawalah berjalan, kawalah kakartak, debu hibak mata kata kau bepijem, napa habar? Kalimpanan. Itu nikmat. Bisi mata ada kelopaknya, kau betutup, kau bebuncalak, itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada hidung, masih kau mencium nang harum-harum, di higa rumah tetangga menyanga iwak karing mendengor keciuman. Kenapa jadinya kau mencium? Inya hidungnya diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahinak masih kawa, menarik napas masih kawa, mengeluarkan masih kawa. Coba kan menarik kawa napas, mengeluarkan gara kau lagi, apa kabar? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mengeluarkan napas kawa, menarik kata kawa lagi, apa kabar? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat telinga, Allah Ta'ala berikan kita dua buting telinga, kawa mendengar nang baik kawa, nang buruk sepaleh. Napa nang buruk? Orang menggibah orang didangari juga, gosip didangari juga, panderan nang kada baik didangari juga kadang-kadang. Cuma nang baik kawa juga mendengar. Salawat kepada Nabi, zikir kawa juga, Al-Quran kawa juga mendengar. Nah ini nikmat. Coba kan misalnya diambil Allah Ta'ala nikmat telinga nenek, telinganya ada aja, cuma karena kau mendengar lagi, apa kabar? Bakurang nikmat tuh tuli jadinya. Iya nang ada kisah orang hendak benaung di muka rumah, harinya hujan basah olah, lalu hendak benaung. Sekali benaung mengetok kayak minta izin lawan umpun rumah deh. Assalamualaikum paman. Nah, napa itu jar? Ada orang bekiau mengeluari ya suanang nenek. Pas mengeluari, paman, ulun hendak umpat benaung, harinya hujan. Jadi jar paman ngene. Kada kawa, unda kada berjualan kambing. La ilaha illallah. Kada nyambung. Jaruk sidin tadi hendak umpat benau sekalinya apa menyahuti unda kada berjualan kambing nang ganal nang halus kah kadeda unda kada berjualan kambing bulik aja igam jar cari ke lain aja. La ilaha illallah. Umma jadang benaung ulun nih basah puyuk jagarnya, cuma orang kada izini kada jadi ya paksa buliknya. Kenapa habar? Gara-gara taba nikmat telinga kada mendengar. Masuk ke dalam rumah ditakuni nang bini napa abahnya aja. Orang beketok tadi napa habar? Iya umanya aja orang hendak nukar kambing. Jarku kita kada berjualan kambing. Iya kah abahnya aja. Nang kayak itu kah jar? Kenapa mak aja nang anak ada bebinian? Kenapa mak jar? Anu jar abah ikam ada orang hendak berdatang lo nikam. La ilaha illallah. Kada nyambung. Kahimungan nang anak lima himung ada orang hendak berdatang lawan aku jaga sahanya. Jadi jenang paninian pulang menakuni napa cuk pindah himung benar jadi pindah tertawa kenapa cuk sekalinya jenang cucu anu nih ai ada orang hendak berdatang ujar mama sekalinya nang nini menyahuti tasarah aja sudah aku nih diberi makan nih kah kada kah di dia makan di rumah kah kada kah aja sarah buah nih kena anum aja jar. La ilaha illallah. Sekalinya tuli sarumahan. La ilaha illallah. Nah ini nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baluman lagi nikmat muntung, nikmat tangan, nikmat kaki dan nikmat-nikmat yang lainnya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal menyukuri lagi kita. Bersyukur kita lawan Allah Ta'ala buai. Bersyukur kita lawan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan atas segala nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah. Tapi itu semua hanya nikmat nang zahir.
beluman nikmat yang batin, belum lagi nikmat yang hakiki, yang sebenar-benarnya nikmat, yang apabila kita mendapatkan itu nikmat, kata sebahagian ulama, seandainya seorang manusia hanya memiliki nikmat batinnya, hanya memiliki nikmat hakikiyah, tidak memiliki nikmat zahir, artinya nikmat nang zahir kada ada bisanya, kada sempurna anggotanya dan segala macamnya, tapi nikmat hakikiyah bisi, niscaya cukuplah ia menjadi orang yang beruntung. Sekarang apa itu nikmat hakikiyah? Apa itu nikmat batinnya? Tidak lain tidak bukan ialah nikmat iman, nikmat Islam kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita semua memilikinya, yang insyaallah kita semua bujur-bujur beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, bujur-bujur Islam dengan Allah Subhanahu wa taala, dan cukuplah kita menjadi orang yang beruntung tatkala kita beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Ujar Allah Subhanahu wa taala, demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Rugi manusia nenek, kada beruntung manusia nenek. Hendaklah kita jadi orang rugi. Hendak ada jawabannya, berdagang aja hendak berujung kita, ya Allah, apalagi hidup di dunia hendak beruntung. Tapi ujar Allah Ta'ala, manusia itu dalam kerugian, illalladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Kecuali orang itu beriman, hanyarnya itu kada menjadi orang yang rugi. Sekarang ulun bertakun, kita ni beriman kah? Belum kah? Berimankah? Sudah belum kah? Insyaallah beriman Allah. Jangan kada. Cuman kita harus bujur-bujur berimannya dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya dimuntung. Bukan hanya aku percaya lawan Allah, aku beriman dengan Allah, aku beriman lawan Nabi, itu dimuntung aja. Sekalinya kelakuannya jauh daripada kelakuan orang beriman. Nah ini. Ia mengatakan bahwa dirinya beriman dengan Allah, percaya adanya Allah, percaya adanya Tuhan yang dapat menyiksa dan dapat memberi pahala kepada umat dan kepada makhluknya. Percaya aja, dimuntung. Sekalinya suruhan sidin, perintah sidin, nang dianjurkan sidin kada digawi, larangan sidin, nang ditangati sidin digawinya benar, dihantupnya benar. Kawalah kita dipadahkan iman bujur-bujur lawan Allah Ta'ala, belum lagi nang kita. Itu sama aja kada percaya lawan Allah. Maka kita tahu Allah Ta'ala As-Sami', maha mendengar, Al-Basir, maha melihat, Al-Hayyu, maha hidup. Nang kada pernah luput memantau kita Allah Ta'ala. Tapi kita bisa kadang-kadang melalaikan perintahnya, bisa kadang-kadang menggawi nang dilarangnya. Nah itu di antara ciri waktu itu kita kada beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min dzalik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazni zani hina yazni fahuwa mu'min. Tidak mungkin dapat berzina orang yang berzina waktu ia beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya waktu inya berzinah itu waktu itu kada beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Soalnya munnya beriman dengan Allah Ta'ala, kada mungkin kau tegawi zina, kada mungkin kau menggawi sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kada mungkin takutan dengan Allah Subhanahu wa taala, takutan. Wallahu a'lam sesudahnya tadi. Yang penting jar Nabi waktu berzinahnya itu nya kada beriman. Setelahnya wallahu a'lam mungkin aja pulangnya beriman pulang. Nangka itu jual la yasrikus sarik hina yasrik bahwa mukmin. Tidak bakalan mencuri, tidak bakalan mencuntan. Orang yang mencuntan namunnya inya masih beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Mbah kenapa banih di muka rumah hilang? Mbah kenapa sepeda motor nang kada berkunci diihirit maling? Mbah kenapa rumah nang kada ingat mengunci lawangnya?
diambil maling pakakas di dalam rumah. Kenapa? Karena inya waktu itu kada beriman dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini makanya penting kita tuh bujur-bujur kenal dengan Allah, bujur-bujur mempercayai dengan Allah, iman dengan Allah tuh penting benar. Munnya kada tahu caranya, ilmunya kada tahu, ya bawa menuntut, bawa mengaji, cari tuan guru, cari majelis taklim, tuntut ilmunya, cari ilmunya. Betakun lon tuan guru nang kaya pak guru ulun ni supaya bujur-bujur beriman dengan Allah, supaya ulun ni takutan bujur lawan Allah. Dahulu ada seorang sufi melajari muridnya untuk beriman dengan Allah, dijulunginya murid-murid yang ini seikung ayam, sebuting lading. Ada 10 misalnya muridnya, dijulungnya tunggal ikungan ke 10-nya. Lalu jar gurunya, oi murid-murid kok, tapi sesudah napa? Sesudah dilajari siden, lalu diuji siden, oi murid-murid kok, ikam bawa nih ayam ini bawa, lawan lading sebuting sumbalih ayam nih kena sumbalih, biasa ya nyumbalih ya sumbalih, tapi cari tempat nang orang kadada melihat seikung-ikung, siapa aja kadada nang kau melihatnya, cari tempatnya, yang penting sumbalih ayamnya. Ulakan ada nang keboh burumahan, ada nang di higa WC, ada nang di mana di bawah pohon, ada nang macam-macam mencari tempat persembunyian nang supaya orang kada melihat. Beres nyumbalihan, sumbalih. Sekalinya ada seikung keteng lawan ayam lawan lading deh ke situ kemari sudah kada tersumbalih aja lagi. Jadi jenang guru, oh kenapa deh belum disumbalih aja lagi? Ya ulun bingung guru ay. Kenapa jadi bingung? Ujar pian kan jangan sampai ada melihat seikung pun orang nang kau melihat nenek ulun nyumbalih nenek. Ulun sudah jua buka ke bawah berumahan rasa diitihi Allah Ta'ala jua. Sudah jua buka ke higa imaman rasa diitihi Allah Ta'ala jua. Sudah jua napa bersembunyi di dalam sumur rasa diitihi Allah Ta'ala jua. Bingung ulun kada kau nyumbalih ulun lawan ayam nih, rasa diitihi, rasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah je guru ngini nang bujur nih, artinya napa? Hatinya sudah rasa beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuat bujur-bujur. Nah ini makanya kita hidup nih kadang-kadang bukan berarti kada tahu napa, kada tahu aturan, tahu aja aturannya, tahu aja hukumnya, cuma kita nih kada percaya lawan nang maulah aturan, kada melihat lawan nang maulah aturan. Iya ada orang nih napa lampu merah, tahu ya kalau lampu merah artinya apa bilangnya merah atau stop kau harus gak? Stop ya Allah. Di sini di mana ada lampu merah sini ada tak? Oh ada di sini lah. Kalau usah di lampu merah. Di kampung ini ya Allah kerancangan stop kan? Di kota biasanya lampu merah. Lampu merah stop. Lampu kuning. Kenapa tak? Lampu kuning Bapak Rijan. Bersiap. Oh, lampu kuning bersiap. Ya ke kendaraan ya nang bung jela. Tapi baluman di lapasnya rem. Bilanya hijau hanya di lapasnya rem lalu laju ya kalau no kayak itu tah. Bilanya hijau ya nang gas deh. Bila hijau gas. No artinya jalan. Sekalinya ada suwanang pulang. Pokoknya kita suwanang aja ya Allah. Ada ngalih-ngalih. Lalu suwanang nenek melihat lampu merah, sekalinya meitihi ke kanan, meitihi ke kiri, rasa aman, ada polisi, nyus lanco dilanggarnya lampu merah. Sekalinya polisinya berjagaan di muka sana, napa ada di stop polisi, stop aja polisi, stop, suwanang ay, lalu stop ay suwanang nenek, maka kada behelm aja pulang. Ikam tahukah kesalahan ikam je polisi? Inggih tahu ay. Napa je polisi sambat kesalahan ikam? Lampu merah ulun rujuk. Kasiannya masuk rumah sakit lampu merahnya dirujuk. Ulun rujuk lampu merah nang seharusnya stop ulun tarus. Ujar suwanang nenek. Nah, tahu aja polisi.
bahwa itu salah. Mbah kenapa jadi kam gawe? Sudah tahunya lampu merah kenapa jadi kam tarus? Ulun kada melihat lampian nya. Ini tuh jawabannya. Jawabannya simpel benar. Ulun kada melihat lampian. Seandainya ulun melihat lampian kada wani ulun nya melanggar lampu merah. Nah ini kita tuh bukan kada tahu bahwa riba tuh haram, bukan kada tahu bahwa korupsi itu kada boleh, bukan kada tahu bahwa menipu orang tuh dilarang, bukan kada tahu bahwa bezinah itu kada boleh, bukan kada tahu bahwa narkoba itu haram, bukan kada tahu benar, hafal ayatnya bulang, mbak kenapa digawi aja? Karena kada merasa melihat dengan nang ampun aturan, rasa kada melihat lawan Allah Subhanahu wa taala. Iman kita lemah, iman kita yang kadang berkurang. Nah ini jadi kita pertebal keimanan kita, tingkatkan keimanan kita. Dengan apa? Banyak caranya. Di antaranya dengan menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Tuntut ilmu agama. Mun hendak iman kuat, rajini nuntut ilmu. Nah ini. Beriman dengan Allah. Baluman lagi beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun bujur-bujur beriman lawan Nabi, kita maasi lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maasi dengan perintahnya, mau maasi apabila dilarang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi arwash wal murtashi finnar, orang nang menyogok dan nang disogok sama ke neraka berdua. Nang menyogok nyata sudah, nang disogok bangjar iya mau menerima, mau ambil sogokan dari ke neraka aja Nabi berdua. Lalu unya nih beriman lawan Nabi bujur-bujur kada bakalannya menggawin itu, kada bakalannya mau menggawin angka itu. Termasuk aja lagi perintah Nabi yang lain, termasuk aja lagi larangan-larangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lain. Namunnya bujur-bujur beriman lawan Nabi, kawainya menggawi, kawainya menjauhi larangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita beriman bujur-bujur. Beriman dengan para malaikatnya. Rukun iman kan ada 6 dah. Rukun iman ada berapa dong? 6 ke 7 kah? 7 aja lah. Bari duit nah bila 7 nah. Hanya orang-orang berilmu kada kau dibungule, orang berilmu kada dibungule, tawar aja 7 dah, 4 dah aja nak 6 nya, bari duit kada 6 duitnya jambel. Ya kalau enggak itu. Beriman dengan para malaikat. Allah Ta'ala bisi malaikat. Di antara malaikat Allah Ta'ala Raqib dan Atid, yang mencatat amal baik dan amal buruk kita. Tapi kita kada melihat. Padahal malaikat gini kada pernah guring. Jangan guring ngantuk aja kada. Mun kita ngantuk gini amalan. Guring itu apakan lagi ya Allah. Nah ini selalu mengawasi. CCTV-nya luar biasa ini. Raqib Atid nenek. Di tempat nang orang kada melihat, di dalam WC kan, misalnya di dalam goha kan, nang seikung-ikung kada melihat. Raqib Atid ni umpat aja ya, melihat mencatat nah. Gawian kita napa nang kita paulah. Bolehlah makhluk kada melihat nang lain. Malaikat ini selalu melihat. Mun bujur-bujur beriman dengan malaikat, kada wani kita menggawi nang kada baik, nang kena mengakibatkan dicatat dengan catatan nang kada baik kena. Beriman dengan Al-Quran, kalamullah, kitab kita, mukjizatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beriman. Namunnya bujur-bujur beriman dengan Al-Quran, maasi napa-napa nang ada dalam Al-Quran. Maasi napa-napa yang diceritakan dalam Al-Quran. Al-Quran menyuruh aqimis sholah, dirikan sembahyang, digawinya benar sembahyang. Kenapa? Inya beriman dengan Al-Quran. Al-Quran inya dibacanya itu Al-Quran, dan tahu inya bahwa Al-Quran menyuruh sembahyang digawinya. Ini kada sembahyang betamat. Sembahyang betamat. Arti betamat tuh ampihan artinya tah. Pada sembahyang lagi tahu di sini ada juga guru. Ada juga kah? La ilaha illallah. Sadang benar ampihan sudah. Betamat sembahyang. Cuma nang aneh lagi, ada nang aneh lagi.
Urang ni kada betamat sembahyang, tapi kada sembahyang. Nah tu aneh lagi toh. Namunnya tadi kan betamat, nyata-nyata sudah menentang ngarannya. Namun gini, aku kada betamat jeung itu juga hafal ni betamat sembahyangnya aja. Sekalinya nang memandar nang kada betamat ni kada sembahyang juga. Hafal banget. Nah ini nang kurang ajarnya. Berimanlah lawan Al-Qur'an, nyata-nyata Al-Qur'an menyuruh. Namunnya kada menggawi dengan sembahyang, kada beriman lagi lawan Al-Qur'an ngarannya. Makanya Nabi rubba talil Qur'an wal Qur'an yal'anuh. Berapa banyak orang yang membaca Al-Qur'an tapi Al-Qur'an melaknat lawan inya nang membaca ni. Kenapa jadi Al-Qur'an menyambat, melaknat, menyumpahi lawan inya? Al-Qur'an sarik. Ngini ja Al-Qur'an membaca benar sudah ayatnya, membaca benar sudah napa suruhan dan larangan nang di dalam Al-Qur'an, tapi kada menggawi-gawi. Hafal mana ja Al-Qur'an modelnya dah. Ya kayak ibaratkan kau nyumpahi Al-Qur'an kayak itu tak. Ini boro-boro membaca Al-Qur'an, mendengar orang baca Qur'an aja kemaukan nih. Umang ini manusia kah? Jin kah? Orang betadarusan dilanggar di masjid bulan puasa, betadarusan inya sudah kada turun, umpat membaca kada, menyumbang gasan mengulah minuman kopi, gasan minuman makanan orang pengajian kada, sarik aja pulang lalu mengajian buah-buahan nikam ini aja mau benar betadarusan pulang 5 tarawih mau aku kalau guring umah. Padahal itu bulannya, memang bulannya disuruh betadarusan, sariknya mendengar orang napa mengajian, limbah mendengar karaoke, limbah mendengar konser, salon nang kaya napa, nang kaya lemari itu dihiga telinganya, ya tanya kada pusing, didangarakannya jangan kasihkan, ngini salon langgar, salon masjid ini halus saja, ya tanya kesungingan nang dibaca Al-Qur'an ya pulang la ilaha illallah, na'udzubillah min dzalik. Nah ini beriman dengan hari kiamat. Hah? Hari kiamat pasti kada terjadi. Pasti kada? Oh kan anakan. Kiamat terjadi kada? Kada kah? Kada ya. Allah, mudah nih. Kada cuma kada mungkin. Nabi memadahkan terjadi. Harap pada Nabi. Anak siapa nih? Anak Nabi juga kan? Terjadi, kiamat itu terjadi dan pasti. Nah mau sudahnya pasti aja pasti kiamat itu pasti terjadi, cuma kada tahu pabila isuk kah, kemarian gini kah, atau sebulan lagi kah, setahun lagi, kada tahu kita. Wallahu a'lam. Sahabat Nabi pernah datang lawan Nabi, ya Rasulullah mata sa'ah, wahai Rasulullah pabila kiamat. Jar Nabi, tunggu pengumuman pemerintah aja. Kalau pemerintah mau makan dalam kiamat ya Allah, kada data Nabi kada datang bandar kayak itu ulun benar mata sa'ah ya Rasulullah pabila kiamat. Jar Nabi ma'adat talaha, ikan na pegarang nang ikan siapakan gasan menghadapi kiamat napa? Ujar Amerika ulun bisi pesawat anti kiamat. Amerika sombong benar bisi pesawat anti kiamat. Wallahu alam tuh ngena tak bepungsi kah ada ngena hari kiamat. Engkau kena pen rekam ngena bilanya hari kiamat dah. Bepungsi kah ada pesawat Amerika itu. Pokoknya di kelemnya anti badai, anti sangkannya tuh kalau kiamat itu badai aja atau modenang angin topan kayak apa sangkannya nang kayak itu kada tahu nang jangankan bumi aras saja tegulung, langit saja tegulung, apalagi bumi nang rapuh nenek sangkan ninya kalau apalagi pesawat nang ulahan ninya itu aja kada paham kada apa kada sekolah apa kada sekolah ke Martapura ya Allah kada mondok. Nah ini napa nang ikam siapakan je Nabi, napa nang ikam siapakan. Lalu ujar Nabi memberi pesan, fa'amal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Ujar Nabi nang perlu ikam siapakan gawi
gawian akhirat seakan-akan ikam esok meninggal dunia. Tapi namanya urusan dunia seakan-akan ikam seakan-akan ikam hidup belalawasan. Jadi artinya bilanya urusan dunia itu kawaja santai. Kawaja santai. Kada kawa hari ini berjualan isuk, kada kawa isuknya, kada sampat wahini berjualan karena hendak sembahyangan misalnya kena limbah sore hendak sembahyangan pulang kena para maghrib misalnya artinya kawa aja ditunda urusan dunia tuh kawa aja. Apalagi masalah kawin aja, kawin kawa jadi tunda-tunda, apalagi jujurannya kada ada lagi bisa. Apalagi orang kada ada hendaknya 20 kali sudah berdatang ditolak orang aja. La ilaha illallah. Kasihanlah, kasihan. Cuma jangan juga bang, mun orang telah sudah pinaan benar telah pina bakal cocokan aja, jangan tapi ditolak-tolak benar juga. Kasihan umat Nabi hendak melakukan napa ibadah, hendak melakukan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang bagi bisi anak babinian tah mun kawa dimaklumi aja sudah zaman wahini ini yang penting anak kita selamat. Kada berpacaran, kada berzinah, kawinakan ninya. Mun masalah jujuran jangan begengsi-gengsian. Kalau pang di kampung Subalah semalam jar 40 juta jar. Maka lulusan SD aja jar. Anak ulun S2 masa tah 2000 aja. Terlalu juga pang tah 2000 ya kalau jujuran Nabi aja 100 ekor onta jujurannya ya kalau anak itu tah. Cuman andai kata orang ini desa kadada juga ya khair kada apa juga sudah mudah-mudahan Allah taala kena meluaskan rezekinya kayak itu kita seadanya aja juga berpengantenan gitu ya. Yang penting anak kita halalnya, yang penting anak kita ya beribadahnya. Nikah itu kan ibadah. Daripada kita tangat-tangati, kita lambat-lambatan kawin, timbulnya berpacaran, timbulnya berzina, timbulnya hamil di luar nikah. Akhir zaman ini ngalih biar. Akhir zaman ini ngalih. Jadi itu saran benar aja, pangsaran benar aja. Nah kayak itu. Jadi Nabi jangan ditunda-tunda namanya urusan akhirat. Seakan-akan kita esok meninggal. Namanya esok kita meninggal, wanikah hari ini kita maksiat, wanikah hari ini kita kelakuan menentang dengan aturan Allah Subhanahu wa taala, kada wani, kada bakalan wani. Kenapa? Esok cagarnya meninggal. Esok cagarnya bulik ke rahmatullah. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Nah itu yang perlu kita persiapkan menghadapi kiamat. Nah terakhir, rukun iman kepada Allah Subhanahu wa taala, percaya dengan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala, baik dan buruknya. Kadang-kadang kita ini dengan qada atau putusan Allah taala nang baik itu kawa aja menggawe, kawa aja bersyukur. Ya kalau duit banyak, rumah bagus, mobil harat, bini bungas, 4 ikung aja pulang. Oh, napa ada bersyukur bananya hidup? Bersyukur tuh bang. Kawa. Cuma kadang-kadang tatkala kita diberikan Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang kita kada ketuju, nang kurang mengenakkan dengan diri kita, nang kita anggap kada baik, padahal di sisi Allah taala itu semuanya kebaikan, lalu kita bisa hampas pangkung, lalu kita bisa napa sumpah sarapah, protes dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kenapa pian ngine jadi mau ulah ulun susah? Kenapa pian ngine jadi mau ulah bini ulun tajun? Ya Allah taala, napa urusannya lon aku? Ikam jua kada bisa mongkosi bini ya no tajun bini ga. Ada urusan aku ya Allah taala. Kenapa ya Allah jadi apian maulah anak ulun durhaka lawan ulun macam-macam? Kenapa ya Allah jadi ulun pian garingakan? Kenapa ya Allah jadi ulun pian bari penyakit? Kenapa ya Allah kesialan tertimpa lawan ulun macam-macam? Tapi napa model nada protes dengan Allah taala, model nadanya tuh kada terima dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal kada boleh. Kada boleh. Apabila diberi Allah taala kita sesuatu yang kurang mengenakan, tugas kita hanya sabar. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin.
hendaklah bergembira orang-orang nang bersifat sobar. Sobar inggih ini nikmat juga dari pian. Garingnya ulun ini nikmat, mungkin gasan menghapus dosa ulun, mungkin untuk menaikkan derajat ulun dan segala macamnya. Baik sangka aja lawan Allah Ta'ala. Kada kawa diprotes gawe Allah Ta'ala. Bila diprotes sarik sidin makinnya karena sidin apa mauji lawan kita. Jadi bilanya kita dapat musibah atau sesuatu yang kurang mengenakan, kuncinya satu, tidak lain tidak bukan, yaitu sabar dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita beriman beratan, amin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara nikmat yang paling besar, nikmat hakikiah yang paling besar, yaitu dijadikannya kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini nah jadi umatnya Nabi. Ujar Al-Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Bubuhan umatnya Nabi ini adalah umat yang paling baik yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul yang paling baik, maka umatnya umat yang paling baik juga. Nabi Allah Musa, tahulah lawan Nabi Allah Musa, anak-anakan tahukah? Lawan Nabi Musa tahulah. Pernahlah berdapatlah. Kada pernah kah? Melihat foto sidin bang pernah kah? Kada pernah juga. Di YouTube adalah Nabi Musa. Kada ada juga kah? Kada ada juga. Mbah di mana patuhnya? Tahu benar ya kalau mendengar kisah ya kalau dikisahkan guru-guru. Nabi Musa pernah melihat di Lauhil Mahfuz ada suatu umat nang mana umat nito apabila menggawi dosa cukup dengan sembahyang 5 kali sehari tahapusan dosanya. Cukup dengan menggawi salat Jumat seminggu sekali tahapusan dosa semingguan. Cukup dengan puasa sebulan di dalam bulan Ramadan tahapusan dosa setahunan nang halus hapusan nang ganal pang bertaubat juga kalau kawan kada bertaubat menggana. Lalu ujar Nabi Allah Musa, ya Allah, umat siapa itu jadikan umat ulun aja. Jadi jar Allah Ta'ala kada kawa itu umatnya kekasihku, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ulun melihat pulang ada suatu umat nang apabila inya mencita-cita kebaikan, hendak kebaikan, lalu belum digawinya, kada sempat tegawi, tetap ditulis satu pahala. Apabila inya gawi diberikan 10 pahalanya, bahkan berlipat ganda. Jadikan itu umat ulun wahai Allah. Ya Allah Ta'ala kada kawa itu umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ulun melihat di Lauhil Mahfuz ada suatu umat nang mana umurnya baina sittin wa sab'in, di antara 60 dan 70 tahun. Tapi amalnya melebihi ribuan tahun. Umatnya Nabi Muhammad ni kada ada nang Tuhannya. Gancang-gancang kan 60, 70, 80 gancang sudah tuh. 90 gancang sudah. Ya kalau ini ada kan 100 di sini, umur 100 adalah sudah dah paling gancang 70-an aja nih nang tetuha kita nih bindanya. Itulah umur umat Nabi, itulah umur umat Nabi. Bila sampai limpat pada 70 bonus ngarannya jar. Bonus umur. Cuma jangan salah paham. Nya ada yang salah paham ya. Ada orang pernah mendengar ulun hakon nah wake ini kejadian nih. Orang ni umurnya Tuhan sudah 90 tahunan. Jadi berapa umur pian anu ni ya? Nya nini mengiau. Jadi jenis nenek 90 sudah. Aku menjaman Jepang tuh menamuni bana sih. Nang ngalihnya macam-macam. Mesin biasa adalah 90 sih. Umur aku nek. Bahari itu kada dapat aku tak kelahiran tuh kada ada sih. Cuma aku mengingatkan tahunnya tadi sih nang kita. Menamuni bana aku 90-an umurku. Ya Allah untungnya pian nih. Jadi si cucu nih.
Untungnya pian ni bonus benar pian ini ya sudah jah. Kada apa-apa lagi pian kada sembahyang jah. Kada apa-apa lagi pian kada puasa jah. Kada apa-apa lagi pian la ilaha illallah. Bahapal benar nenek. Itu bukan bonus nang itu. Kalau pengarti bonus tu bebas artinya kada beribadat lagi kada. Arti bonus di situ tuh artinya untung benar, bertambah umur, kawa bertambah amaliyah. Itu. Ujar Nabi, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik kalian orang nang panjang umurnya, gawiannya bagus, gitu nang bagus. Itu nang baik. Itu nang dimaksud bonus. Kada munnya bila limpat 70 kada sembahyang lagi, kada berjumat lagi, kada puasa lagi. La ilaha illallah. Jangan salah paham kok. Jangan salah paham. Jangan salah paham. Nah, lalu jar Nabi Musa, ulun melihat itu umat nang umurnya di antara 60 70 tapi amalnya dilipat gandakan. Karena mereka diberi satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu apa? Malam Lailatul Qadar. Itu hanya diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu jar Nabi Musa, ya Allah jadikan itu umat jadi umat ulun. Kada kawa ya Allah taala. Itu umatnya Nabi Muhammad. Nang terakhir aja Nabi Musa, ya Allah lu melihat di Lauhil Mahfuz catatannya bahwasanya awal-awal orang nang masuk surga setelah para nabi yaitu umatnya Nabi Muhammad tadi. Yaitu umatnya Nabi Muhammad, yaitu umatnya Nabi Muhammad. Tolong golongakan ulun jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Musa menyerah. Kada kawa menarik umat Nabi Muhammad jadi umat sidin nang hendak bercabur jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Kita lahir brojol jangan anakan hanya lahir. Nangis juga pas lahir nih anakan nah. Kalau ada nang kada menangis kegusak berarti itu hibak banyu di untungnya. Nangis. Lahir daripada ibu dan abah nang beriman, otomatis anaknya beriman, otomatis anaknya jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada pernah minta, kada pernah request dengan Allah taala kalau pang bepasan ya Allah ulun mau lahir ke dunia asa jadi umat Nabi. Kada pernah lapian nang kita bahari ingatlah, kada ingat juga kalau soalnya di alam rahim pernah lah ingat nang itu bepandar bahari. Kada pernah, kada bakalan ingat. Kada pernah meminta, langsung dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepaling mulianya Nabi, sepaling mulianya makhluk Allah Subhanahu wa taala. Untung kuntum khaira ummah, sebaik-baik umat. Embah pang napa setelah kita tahu kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang harus kita lakukan, apa yang sepantasnya kita gawe? Tidak lain, tidak bukan kita bersyukur kepada Allah. Kita berterima kasih dengan Nabi Muhammad. Banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Himung-himung lawan Nabi Muhammad. Gembira-gembira lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gembira. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu, ujar Al-Qur'an. Katakanlah olehmu dengan karunia Allah yang Allah berikan termasuk kita jadi umat Nabi Muhammad. Fabidzalika falyafrahu, hendaklah kita gembira. Himung-himung lawan umat Nabi Muhammad. Himung-himung kita jadi umat Nabi Muhammad, bersyukur lawan Nabi. Kayak apa banyak bersyukur? Kita sumpahi kan Nabi. Ciri bersyukur sumpahi kan Nabi. Kada mbak kayak apa tong? Kita puji Nabi. Kita bersalawat lawan Nabi. Makanya momen suasana peringatan Maulid seperti ini yang selalu kita adakan setiap tahun, apalagi di kampung sini ujar guru tadi, alhamdulillah tepat pada tanggal 12 Rabiul Awal aja sih. Dan alhamdulillah ulun pun kawajo 4 bahadir alhamdulillah di sini. Persis semalam setelah panitia menghubungi ulun, kada lawas kintab menghubungi ulun, kada lawas jejangkit menghubungi ulun, kada lawas marabahan menghubungi ulun. Cuma tadi dulu sabuhur, jadi ke sabuhur ya ulun.
Padahal apa pas imbayannya banyak banget. Cuma alhamdulillah akhirnya ulun di sini 4 jua tergabung lawan buhan pian. Kawa jua kita merayakan maulidnya Nabi Muhammad tepat pulang pada hari lahirnya Nabi Muhammad SAW, pada tanggal lahirnya Nabi, yaitu bulan Maulud Rabiul Awal tanggal 12 Rabiul Awal. Nah ini makanya teman harus tahu tanggal itu apa lahirnya Nabi, jangan tanggal lahir artis saja tahu. Jadi tanggal lahir Nabi harus tahu. Banyak kita bersalawat kepada Nabi. Bukti kita himung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak kita bersalawat, rajin-rajin maulid, baca burdah, baca dalail, itu isinya salawat berataan. Maulid habsyi kah, maulid azab, syaraful anam, berzanji, diba, dan maulid-maulid yang lainnya, bacai berataan, amalakan berataan. Kenapa? Itu bukti tanda kita cinta dengan Nabi Muhammad SAW. Itu bukti tanda kita himung jadi umatnya Nabi Muhammad SAW. Ini kada, jangankan baca maulid, hadir maulidnya ya mau. Hadir maulid kada mau. Panitia menyuruh undangan hadiri maulid ke panitia. Pian sudah kada nyumbang sudah. Kada nyumbang, orang kepintaan maulid kada nyumbang, kepada cinta lawan Nabi. Sekalinya nyumbang haro 2000. Ini ada kejadian panitia bekiawan, ya memang kada ada target juga Bang. Orang berpintaan maulid ini kan kada boleh bertarget-target ya Allah. Yang penting kan siapa nang cinta lawan Nabi, ayo sumbangkan hartanya hendak kita menghimungi Nabi, bacaraan, bersolawatan, bermaulidan. Lalu panitia datang ke rumah Pak Haji nenek, maka Pak Hajinya sugih bos tuh Bang, dasar bos orang. Jadi aja panitia Pak Haji, insyaallah di masjid kita tanggal sekian dah Anda mengadakan maulid. Jadi kita bahasa sumbangan. Oh iya aja Pak Haji, melihat pang catatannya aja Pak Haji. Lihat Pak Haji. Hadanglah aja Pak Haji. Calokakan. Nah, pada ada duit halus aja Pak Haji. Hadanglah ke dalam rumah dulu ambilannya. Di kantong ada 50, ada 100 ada. Tapi koler jangan cari duit halus saja. Iya ambil 2000 ada di higa asbak rokok tuh nah. Ada 2000 diambilnya nah panitia nah mudahannya jaran pahalanya sampai ke wadah kuitan ulun gini jabaratannya aja panitia 2000. Lengkeng aja berapa, anggur aja berapa harganya? 2000 pisang sebiji benar 2000. La ilaha illallah ya panitia. Ada apa-apa? Enggih aja panitianya, ada paksaan. Enggih aja panitia belum terima kan. Lalu akhirnya panitia ini kan bercerita kan hasil hasil sumbangan. Lalu ada Habib di kampung tuh, ada Habib juga. Lalu Habib nih melihat, alhamdulillah ya Habib banyak ajar menyumbangan. Sekalinya kelihatan nama Pak Haji itu deh 2000. Kamu kada salah tulis aja Habib 2000 nih kada salah tulis kah? Kada BP aja bujuran 2000. Pak Haji nang sugih nih toh tinggi BP 2000 aja. La ilaha illallah ya Habib. Kiau akan Pak Haji toh. Padahal disuruh Habib ke rumah. Iya Habib enggih. Kiaunya Pak Haji pian disuruh Habib ke rumah. Habib anak ada di Pander aja. Oh iya aja. Datangnya kada curiga apa-apa juga. Datang. Assalamualaikum Beb. Waalaikumsalam. Duduk pian. Duduk. Ada apa Beb ya? Pian iya kajar menyumbang maulid semalam. Inggih Beb aja ham itu pang ulun menyumbang ya alhamdulillah. Kada nyaman juga kan ya, kada partisipasi aja. Bisa ban apa Pander ngene 2000 aja Habib menyumbang. Iya itu pang BPH anto 2000 ulun menyumbang jai. Nah aja Habib. Nah 2000 nang ikam sumbang tuh langsung dibulikakan Rasulullah. Nah ambil aja Nabi. Aja Habib dah aja Nabi. Nah sekaligus ajar Habib pulang 200.000 Rasulullah berkirim lawan ikam. Ganjarannya 10 kali lipat. Iya Habib, alhamdulillah, terima kasih banyak. Dasar tahu bahasa nenek ya kalau. Dasar tahu bahasa. Hanya Habibnya meradang hati, terlalu benar aja Habib. Ikam ini sugih
jadi umat Nabi, acara Nabi nyumbang 2000, hafal benar aja Nabi. Orang berpikir-pikir, sorong balasannya jadi umat Nabi masuk surga. Sekalinya lawan Nabi kada memberi napa-napa, secuil nih tuh. Berpikir-pikir ya Nabi, ajar Habib Sarif benar sidin, la ilaha illallah. Lalu supan, tampun bibla, tampun. Hanyar sadar. Itu kata laluan. Mudahan di sini kada ada. Amin. Dan itu memang sesuai juga ujar Habib Usman Betawi bahari abal mal ayakhruja illa min haitsu dakhal. Memang harta kita tuh kada bakalan keluar kecuali dari mana asalnya datang. Bilanya harta kita tuh datangnya dari sesuatu yang baik, maka keluarnya harta tuh karena ke tempat-tempat yang baik aja dah. Ke masjid, ke pesantren, majelis taklim, sumbangan maulid, sumbangan mi'raj, sumbangan puasaan, berbuka puasa dan segala macamnya. Itu toh. Karena apa? Hartanya baik. Bilanya hartanya datang dari nang kada baik, gasan nang kebaikan ninya harta pi mau keluar. Dan bahkan kena sesuatu nang kada baik ke situ keluar benar. Nukar baju partai behimat. Nukar napa? Sabu-sabu behimat. Nukar narkoba behimat. Gasan mau ongkosi macam-macam. Ke warung jablay iya benar duitnya keluar. Ke diskotik duitnya keluar. La ilaha illallah. Kenapa? Karena memang duitnya diperoleh dengan jalan yang kada baik. Itu ujar Habib Usman Betawi itu. Allah yarham. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya bagus benar kita rutinakan mengadakan Maulid Nabi, perayaan Maulid Nabi, sekaligus tambahlah rasa cinta kita kepada Nabi. Himung-himung dengan Nabi. Tambah cinta dengan Nabi dengan banyak bersolawat kepada baginda Habibuna Muhammad. Rajini Pak Ai, rajini Bu Ai bersolawat lawan Nabi. Banyak mun kawa sehari ini 1000. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 1000. Insyaallah mudah pian urusan. Insyaallah pian hidup nyaman, tentram, rumah tangga akur. Napa? Usaha lancar insyaallah. Anak insyaallah bakti lawan kuitan berkat kita bersalawat dengan baginda Habibuna Muhammad. Ditambah lagi salawat 1000 sehari ini ada fadilat yang besar. Ujar Nabi, man shalla alayya alfa salatin kulla yaum lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Orang yang bersalawat sehari 1000 kali tidak bakalan meninggal dunia kecuali ia akan melihat tempatnya berada di surganya Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah diberi kabar gembira masuk surga orang yang rajin bersalawat 1000 kali sehari. Kita ini pengoler urusan beribadah, namunnya urusan berpander, urusan menggosip, urusan menggibah, panjang lebar, tahan apa sambung puting berokok, tahan apa sepi apa sepanayan pencok habis belum tuntung jadi kisah. Ya kan ditulis kisahnya nang omong kosong deh banyak pada Al-Qur'an, ya kan ditulis saking omongnya. Tapi urusan berbacaan, urusan bersalawat kepada baginda Habibuna Muhammad, pengoler jangan. Itu kita kada bersyukur ngarnya jadi umatnya Nabi. Syukuri jadi umatnya Rasulullah. Banyaki bersalawat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat perayaan Maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita ditingkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala mahabbah, cinta kepada baginda Habibuna Muhammad. Mahabbah, cinta dengan kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita menjadi orang yang rajin bersalawat lawan Nabi, rajin mencintai Nabi, rajin mengikuti sunnah-sunnah Nabi, meniru akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan anak-anak kita pun, zuriat-zuriat kita pun menjadi zuriat yang saleh-salehah, yang berbakti kepada Allah, berbakti kepada Rasulullah, dan mengikuti sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad serta akhlak budi pekerti baiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dan berkat kita merayakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah taala turunkan rahmat yang banyak, Allah berikan
keberkahan kepada kita, kepada kampung kita, dihindarkan daripada segala bala musibah apapun namanya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala luaskan rezeki kita yang halal, yang membawa kepada ketaatan kepada Allah, dan mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, baik dosa yang kecil ataupun dosa yang besar, dosa yang disengaja ataupun yang tidak disengaja, dan dosa kita, keluarga kita, ibu bapa kita, dan dosa guru-guru kita dan jiran tetangga kita. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah kabulkan semua hajat-hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Dan kita meminta kepada Allah agar kita tidak dimatikan kecuali dapat berziarah ke makamnya baginda Habibuna Muhammad di Madinah Al-Munawwarah di dalam mengerjakan ibadah haji ataupun umrah. Dan mudah-mudahan pada akhirnya kita tidak dimatikan kecuali dalam keadaan iman dengan Allah, iman kepada Rasulullah, iman kepada seluruh malaikat dan kitab-kitabnya, dan iman kepada hari kiamat, dan iman kepada qada baik dan baik jahatnya. Dan mudah-mudahan kita tidak dimatikan kecuali dapat mengucap kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana mal iman wa syurna fi zumrati ahlil iman ya rahim ya rahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Apabila salah khilaf ulun ampun maaf, minta ridha minta halal, al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan kita semua dapat mengamalkan daripada apa yang beliau sampaikan. Memasuki acara yang kelima, yaitu doa sekaligus penutup kepada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sulaiman Jazuli. Pada beliau fa'alaihi fal yatafaddal mashkura. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعينك من شر ما استعاذك منه عبدك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان لا بلغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Taqabbal ya karim. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula acara kita pada hari ini. Ulun selaku pembawa acara memohon ampun dan maaf apabila ada kesalahan yang disengaja ataupun tidak disengaja. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.